Бу кэмҥэ алты спортивнай оонньуу талисмана эһэчээн итиэннэ сувенирдар оҥоһуллан бэлэм буоллулар. Биһиги корреспондеммыт Оксана Потапова талисман символика ааптардарын көрсөн кэпсэттэ. Ханнык баҕарар спортивнай тэрээһин бэйэтэ эмблемалаах, логотиптаах уонна талисманнаах буолуохтаах. Онтон биһиги улууспутугар ыытыллаары турар Саха Олимпиадатын талисманынан бу маннык эһэчээн буолар. Бу курдук Намнааҕы педколледж информационнай отделын иһинэн үс көрүҥ символика оҥоһулунна: эмблема, логотип уонна талисман. Сыланара өттүгэр оонньуу талисманын баһарыыга улуус дьаһалтатынан куонкурус биллэриллибитэ. Араас варианнар киирбиттэрэ. Ол курдук холобура эһэчэ, эһэчээн, бөрөчөөн, куобах, туртас, оннооҕор дьабара кытта киирбит этэ. Уонна өссө куба баар этэ. Ол эрэн координационнай сэбиэччилэриттэн колледж информационнай отдел үлэһиттэрин варианын эһэчээни талбыттара. Табыгастаах өттүттэн эмиэ көрдүбүт сувенир оҥорорго холобура бу бу курдук сымнаҕас оонньуур оҥорорго араас атын материалтан эмиэ оҥорорго табыгастааҕын көрбүппүт. Эһэчээн быһыытын таһаатын өҥүн дьүһүнүн аттары балтарайдаах үлэ. Эргим-ургум тутан көрөн уларытыылары, эбиилэри-сабыылары киллэрэн бүтэһик баһаарыныны депутаттар ылыммыттара. Ол кэннэ Санкт-Петербург куоракка бэрт хаачыстыбалаахтык оҥотторбуттар. Маны сэргэ хас да көрүҥ сувениры таһынан остуолга турар 300 өйдөбүнньүк мэтээллэри бэлэмнээтилэр. Сувенирдэри барытын Намҥа аҕаллылар. Аны тыһыынча бакыакка анал бэлэхтэри оҥоруохтара. Мэтээли оонньуу тэрийээччилэригэр, спонсордарыгар, онтон 800 эһэчэн тэрийээччилэри сэргэ призердарга бэлэхтэниэ. Оксана Потапова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.